deuet betek Raon hiziv an deiz evit sevel un oberenn un tamm dic'hortoz, dreistordinal gant bop seurt tud dindan heol splann Bro-Raon. Donc le jeu est simple. Hein. Lorsque la musique commence, tout le monde se lève, on tourne autour du cercle dans le sens Ar pezh m'omp ran eo un oberenn evit disachañ evezh an dud war kudenn ar brezhoneg, kudenn ar yezh 'bar vro-mañ kar daoust d'an holl strivoù 'vez graet 'bar vro, 'bar skolioù, war an dachenn bemdez eo e ben e vez penaos kollet 'vez nebeutoc'h-nebeut a vrezhonegerien a zo hag setu an UNESCO lâre ar sun-mañ just a-walc'h e chom ar c'hoazh ar brezhoneg en arvar bras da vervel. Sachet 'neus ivez tud all ha ne ouient ket brezhoneg matre, tud ne ouient ket seurt diwar-benn brezhoneg pe setu hag o deus bet plijadur 'michañs. Bah, ça me fait, ça me fait découvrir la langue bretonne et je trouve quand même que c'est c'est représentatif un peu de la France, quoi, une diversité en fait culturelle. Diskouez an dud e c'heller farsal gant ar brezhoneg hag implij anezhañ bemdez. Eus ma vez graet hirio. A-bouez eo diskouez n'ez a ket matre, n'ez a ket matre ar yezh hag ba, ret eo gwelout ar wirionez ivez. Ha se zo mat-tre da'm soñj evit lakaat an dud da kemer perzh dija peogwir aze ret deomp bodañ an holl an holl dud a-youl vat ivez hag ivez ba, sachañ tud nevez evit lâr dezho eo bev ar brezhoneg hag amañ e Roazhon e alies diaes peogwir n'anavez ket ar brezhoneg an dud kalz tud aze o vevañ ne ouzont ket ez eus eus ar brezhoneg-se. Met ret eo lâr d'an dud ivez hon eus dizamantoù evit kaout brezhonegerien nevez, neuze eo ret sachañ evezh war an dra-se. Dre me soñj e Breizh ez eus lod eus ar bolitikourien a zo a-du, a lâr int a-du evit sikour ar brezhoneg, evit ma vefe kelenn ar brezhoneg er skol. Pezh zo, N'eo ket nemet bezañ a-du, ret eo ret eo plantañ 'barzh, ret eo labourat, ret eo ret eo bezañ emsaver 'benn fin hag d'ar bolitikourien, da bep hini hag ha n'eus un tamm galloud amañ e Breizh d'ar bed ekonomikel ivez, d'an armez, da glask plantañ brezhoneg un tamm pep lec'h er vuhez er vuhez bemdez setu e pouezus lâret d'an dud taolit evezh peogwir ma ne ma ne gemer ket perzh e stourm ar brezhoneg e ben mont a ri ar brezhoneg da get ya. Vel lâret Roparz Hemon, en ma varv a yezh e vefont tout lârerien. Da lârout eo lakaet ivez pep hini da soñjal n'eus he, vel den, ur giriegezh. Ma zon eo bet un taol-kaer ya, kar bep seurt tud zo bet gwelet aze ouzhpenn hanter-kant o c'hoari aze daouzen o feson o kinnig an traoù en galleg, en brezhoneg hag all aze. Mediaioù zo bet, n'eo ket fall, n'eo ket fall tamm bet, hein. Bremañ n'eo ket trawalc'h, ret vo adober memes oberenn, oberennoù disheñvel.